Igitondo cyiza nshuti bakunzi ba Home News TV turabasuje turabaramukije aho muri hirya no hino mu bice bigiye bitandukanye. Amakuru tuzindukanye kuri iyi tariki ya 28 rero kuri uyu wa mbere nuko tugiye kubabwira igitero cyaguyemo abantu barenga 47 hano muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Ingabo z'igihugu cy'iki gihugu rero FARDC zamaze kuba zicika ururondogoro ndetse ziratangaza ko zigiye gukora ibishoboka byose zikihorera kugira ngo nazo zidakomeza kugenda zifatwa nk'izicirira. Turibuze kugera tubigarukaho turababwira kandi ibitero by'ingabo z'u Burundi bakomeje gutegurira hano za Uvira ndetse n'imyitozo bari guha FDLR hari Bujumbura, byose ni ibiri kugenda byamaganwa n'abarwanyi bo ku ruhande rwa FC23. Ibitero nabo bakomeje gutegurira n'ubundi Bukavu byo gucakira umujyi wa Uvira, bakomeje kutangaza ko anytime bari butangire kugaba igitero nta n'umunsi biri butware iyi teritwari ya Uvira ikaza kuba nayo igerekwa ku zindi. Bari barihanganiye imiryango mpuzamahanga n'ibihugu byo mu mahanga byabasabaga gutanga agahenge, banga gukomeza gufata ibindi bice. Ariko niba ari uko bimeze, ingabo z'u Burundi n'iza Kongo bashaka gukomeza kwica abaturage bagiye kongera kubura urugamba nabo bagabe ibitero. Turaza byose kugenda tubirebera hamwe tubabwire byose uko bimeze. Muri Espagne hagaragaye abanyafurika bambutse inyanja ya Mediterane bari koga, ibintu byafashwe nk'igitangaza kitabaho ndetse bahita batangira kwitabwaho bajyanwaho bita Ceuta, aho bari bageze ku nkombe, abandi bari bakiri mu mazi. Igisirikare na polisi bahita bakora vuba vuba ubutabazi bajya kubakuramo. Ni ibintu rero bikomeye cyane kwambuka inyanja uri muroga, ni nk'igitangaza kigendera. Turaza byose kubigenda tubigarukaho. Twizere ko mumeze neza, twizere ko mwakanze subscribe. Niba uri mushyashya utarakanda subscribe kirikaho, kandi niba warakanzeho turagushimiye cyane, uri umuntu w'ingenzi kandi ni iby'agaciro. Reka rero tuze tubabwira byinshi bigiye bitandukanye. Izi nkuru zose tugende tuzibabwira, watwandikira ibitekerezo byawe ukanakanda like kugira ngo dukomeze dufashanye dushyigikirane. Reka dutangirane rero n'amakuru yacu twihuse cyane. Amakuru yacu tuyahere muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo nyuma y'igitero gikomeye cyane cyagabwe muri Ituri n'umutwe wa ADF. Umutwe wa 23 wasohoye itangazo wihanganisha abaturage bo muri Ituri bahuye n'ingaruka zo kubura babo muri kiriya gitero cyahitanye abasaga 47. Abantu bose rero bishwe bararenga 47 bivuganywe n'umutwe wa ADF urwanya ubutegetsi bwa Uganda. Uyu mutwe rero wabivuganye nyuma y'uburakari nabwo nawo watewe n'ibitero wagiye ugabwaho n'ingabo zihuriweho za FARDC ndetse n'iza UPDF z'ibihugu byombi aba Uganda na Kongo. Uyu mutwe rero wararakaye cyane nawo utangira kwihorera ariko kugaba ibitero mu baturage. Ni igitero cyabaye tariki 26 na 27 kibera muri Irumu muri intara ya Ituri, kivugana abatari bake ndetse bakoresheje ibikoresho gakondo bica abaturage batwika amazu yabo. Ni ibintu byamaganywe n'imiryango mpuzamahanga ndetse n'ibihugu bitandukanye. Ubu bwicanyi rero bwababaje ibihugu byombi, yaba Kongo yabereyemo iki gikorwa ndetse na Uganda n'undi hirwanywa n'uriya mutwe n'ubundi, ivuga ko ari ibintu bidakwiye kandi ari navuga nk'igikorwa cy'ubunyamaswa akiri burwanya leta ukajya kwica abaturage ntaho biba bihuriye. Bavuga ko ibi bintu rwose bidakwiriye kandi imitwe nk'iyi ngiyi igomba guhagurukirwa. Saho gusa rero cyangwa se M23 yambaganye ibi ngibi, dore ko Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo nayo yamaze kuba yamagana ubu bwicanyi. Yatangaje ko ubu bwicanyi rwose bidakwiriye, yihanganisha ifata mu mugongo abahuye n'ingaruka zo kwicirwa ababo, ndetse kandi inatangaza ko igiye guhiga bukwari, igiye gukora ibishoboka byose kugira ngo icakire uriya mutwe wa ADF uryozwe ibyo wakoze. Abaturage bari muri ibi bice n'amarira gusa n'imiborogo bitewe n'ubwicanyi ndengakamere biboneye n'amaso yabo, n'imiryango yabo yatsembwe, hari naho imiryango yose yashiraga. Ahangaha ubwicanyi bwabereye muri Ituri rwose abantu benshi barahahamutse, babubonye barahamutse. Reka tuve rero kuri ubwo bwicanyi tugaruke muri Bukavu. Hari gutegurwa
n'ubundi igitero gikomeye cyane, ni igitero karundura, ni igitero kabutindi kiri gutegurwa n'ubundi n'ingabo za Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, ndetse umutwe wa twirwaneho ukomeje no kurega cyane huruza isi yose. Barababwira cyangwa se baratangaza ko igihugu cya Kongo kiri gufasha umutwe wa ADF kugira ngo urwanye abanyamurenge ndetse unabice ubamareho, ariko abantu benshi batangiye kugenda bamagana bino bikorwa. Barimo baravuga ko rero ibi ngibi hari ibintu bidakwiriye kuba ingabo z'u Burundi n'iza Kongo ziri gufatanya na FDLR aho kugira ziyirwanye kugira ngo imareho itsembe abaturage bavuga ururimi rw'ikinyarwanda. Ibi rero n'ubundi byakomeje kugenda bivugwaho inshuro nyinshi, ariko Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo ikagenda ibitera utwatsi, ariko igitero n'ubundi ngo kiracyakomeje. Abaturage bo mu bice bigiye bitandukanye n'ubundi byo muri za Murenge, muri za Rugezi ndetse n'ahandi higanjemo abaturage bavuga ururimi rw'ikinyarwanda bafite ubwoba bwinshi cyane. Ibyo rero byahagurukije M23 bituma nayo ikora iyo bwabaga kugira ngo ize kuba ihangana n'ibyo bitero byose. Yahagurukije ibitwaro biremereye cyane, yahagurukije abantu benshi bakomeye, abakoroneri n'abandi bajenerali bagiye batandukanye, barimo ba generali Brigadier General Gaceri, Makenga, Nzenze, Wiringoma ndetse n'abandi barimo ba Colonel Gakufi. Bavuze ati rero uyu mujyi twari twarawihoreye bitewe no gushaka kubahiriza amategeko mpuzamahanga. Uyu mujyi wa Uvira utegurirwamo ibi bitwaro n'ibi bitero byose, ariko niba ari uku nguku bimeze tugiye guhaguruka tuhangane nabo. Ingabo z'igihugu cy'u Burundi rero zirimo ngo zirafasha cyane zivuye inyuma abarwanyi n'ubundi ba FDLR zibahera imyitozo i Bujumbura, ubundi zikabahaye intwaro bakamanuka bakaza hano n'ubundi muri Uvira aho bitegura kugaba ibitero n'ubundi kuri biriya bice bituwemo n'abanyamurenge. Saho gusa rero hari kuvugwa ubwoba bwinshi bw'ibitero, dore ko n'ubundi muri Goma naho ubwoba bwongeye gutaha imitima y'abaturage nyuma yo kwikanga n'ubundi bindi bitero by'uruhande rw'ingabo za Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Abaturage benshi batangiye gutinya, abaturage batangiye gupapa, barimo barirukanka benshi bagahunga uno mujyi. Gusa ku ruhande rwa Alliance Fleuve Congo bavuga ko abaturage batagomba kugira igishyika, ko bagomba gutuza rwose, ko ari amahoro. Ibi rero n'ubundi bibaye nyuma y'ibitero n'ubundi byabaye mu minsi yashize by'ababaza rero bagiye bagabaza Ndosho na Mugunga, bakaba bongerera abaturage kubona mu nkengero z'ibi bice n'ubundi nko ku rugabano rwa teritwari ya Nyiragongo ndetse n'uyu mujyi wa Goma ho hongeye kugaragara n'ubundi bandi barwanyi bo ku ruhande rwa Wazalendo. Bikavugwa ko rero n'ubundi baba bashaka kugaba ibindi bitero cyangwa se baba bashaka kugaba ibitero n'ubundi kuri uyu mujyi. Ubwoba ni bwose rero mu bice bikontororwa n'umutwe wa M23. Turi buze kuza kugenda tubigarukaho tubabwire uko ibintu byifashe, ariko tutarava aho ngaho u Rwanda narwo rukomeje kugenda rugira ibinini cyane cyangwa se ibintu byinshi rutangaza, aho rwamaze narwo kwihanganisha abanyakongo bose bahuye n'ibyago bikomeye cyane byo kubura ababo, aho batangaje ko rero bihanganishije kandi bafashe mu migongo cyangwa se mu mugongo abarwanyi, abantu bose bahuye n'ibitero n'ubundi by'uburwanyi bwa ADF naro irwanya ubutegetsi bwa Uganda. Bavuga ko bagomba rwose kugira icyo bakora kugira ngo nabo bafate mu mugongo iki gihugu cya Kongo, nubwo gikomeje kugenda kibashinja ibintu byinshi cyane. Abimukira bagera kuri 80 cyangwa se barengaho gato bavuye n'ubundi muri Maroc bagera muri Espagne boga. Ni ikintu cyatunguye abantu benshi, ni ikintu cyatunguye abasirikare bababonye. Abantu bose bibajije ukuntu abimukira boze kurinda bagera mu gihugu cya Espagne. N'abimukira rero bagera kuri 84 barimo abana 54 ndetse n'abandi bantu bakuru 30 bavuye muri Maroc
Maroc rero boga bagera mu gace kitwa Ceuta gaherereye mu majyaruguru ya Afurika ariko kagenzurwa n'ubundi na Espagne. Ni ku wa 26 Nyakanga rero uyu mwaka nibwo televiziyo yo muri Espagne yitwa RTVE yashyize hanze amashusho yerekana ushinzwe n'ubundi ubutabazi agerageza gutabara abari bakiri mu nyanja mu gihe n'ubundi bamwe bari bamaze n'ubundi kugera ku butaka. Abenshi rero muri aba bimukira n'ubundi ngo biganjemo abana b'abanyamaroke ndetse bakihagera bahise bajyanwa mu kigo kibacumbikira n'ubundi cyaho bita muri Ceuta. Ahangaha n'ubundi baruhukiye. Gusa n'ubundi ngo ubuyobozi bw'iki kigo bwasabye guverinoma ya Espagne ubufasha kubera ko kwita kubimukira n'ubundi bakomeje kwinjira muri iki kigo yase muri iki gihugu ku bwinshi bikomeje kugenda bigorana cyane. Ahangaha rero n'ubundi polisi yatangaje ko atari bwo bwa mbere bibayeho n'ubundi kubera ko kuwa 26 Kanama 2024 abimukira benshi n'ubundi bavuye muri Maroc binjiye muri Espagne nabwo boze banyuze mu nyanja n'ubundi ya Mediterane. Ubu rero bibaye ku yindi nshuro ya kabiri. Uduce twa Ceuta ndetse n'aho bita Melilla duherereye n'ubundi mu majyaruguru ya Afurika ku nkombe n'ubundi z'inyanja ya Mediterane muri Maroc, gusa tukaba n'ubundi tugenzurwa na Espagne. Bigaragara ko hakunze kuza abimukira benshi ku buryo nk'ubu ngubu. Impamvu utu duce n'ubundi tubiri ari two abimukira n'ubundi benshi bakunze kunyuraho bagiye bagana mu Burayi n'ubundi ni ukubera ko ngo ariho honyine n'ubundi hahuza uyu mugabane ndetse n'ibihugu by'i Burayi. Munyemerero tuva aho ngaho abimukira bakomeje kugenda urumva bagaragaza imyota nyinshi yo kuba bava mu bihugu byabo bitewe n'ubukene n'ibindi, cyangwa se sinzi nimba ari imyumvire bifitemo, ariko ubona ko bashyira ubuzima bwabo mu kaga bagamije kujya mu bihugu by'i Burayi. Munyemerere tuve aho ngaho tugaruke hano mu Rwanda tubabwire ko mu karere ka Kamonyi umugabo w'imyaka 42 yafashe umwana we ku ngufu w'imyaka 9. Ni umugabo rero utuye mu karere ka Kamonyi aho yaguwe gitumo n'umuhungu we waje n'ubundi atashye agasanga papa we harimo arasambanya mushiki we w'imyaka 9 yamupfutse umunwa ngo adatabaza. Ibi byose rero n'ubundi byahise bitungura uyu mwana yitura mu kantu, niko guhita ahuruza leta, polisi n'abaturage bose baraza bafata kino kigabo baragitambikana. Iki kigabo rero n'igihamwa n'icyaha kirahita gikatirwa imyaka irenga 25, cyangwa se bitewe nuko itegeko rivuga ko uyu muntu ari hejuru y'imyaka 14 akatirwa imyaka itari hejuru ya 25 kandi itari munsi ya 20, ariko iyo uri munsi ya 14 ukatirwa igifungo cya burundu. Kubera ko rero uyu mugabo we umwana yafashe ari uri munsi y'iyo myaka 14 harakatirwa igifungo cya burundu. Polisi rero n'ubundi y'igihugu irahamagarira abantu gukorana n'inzego mu gutangira amakuru ku gihe ndetse no kwirinda ibyaha nk'ibi ngibi, kuko itazigera yihanganira uwo ari we wese ushaka n'ubundi kuba yakora ibyaha, kandi ko amategeko ahana ahari. Turaza kugenda tubigarukaho rero tubabwire byinshi bikomeje kugenda bivugwa muri entertainment cyangwa se muri showbiz. Hari amajwi yasohotse ari gukwiragira y'umudamu bita Pastor Mutesi ngarimo arikinisha, abantu benshi bayahererekanye. N'amajwi yazanwe cyangwa se yadukamwe no bita Pastor Claude. Abantu benshi rero bakomeje kuyahererekanya bavuga ko rwose ngo uyu mudamu yarengereye cyane, ariko abandi bakavuga ko nta gihamya cyemeza ko ari we, ariko biraza gukomeza kugenda bikwirakwira, muraza kugenda mubibona. Nuko twanze ko namwe muri showbiz muyicwa n'irungu. Turaza kubigarukaho mu kanya kari imbere. Imana ikomeze ibarinde.